Horas madamang dainang martangi yang mahita. Dami ni dibatana sumurung sian saluhut naroha. Ima mengaramoti hati-hati nang pikiran muna ibagasan Kristus Yesus tuatai. Amin. Tapahuti hukma jamita dihita sian 2 Timotius bitutulu ayat 10 rodi ayat 10 pitu. Alai dihuton hodo au dipoda, diparange, ditahi, dihapor siaon, dilabas holong dohot benget ni roha. Dibagasan akka pangalilion, hapor suhon, akka namasa tuau di Antioquia, di Iconium, di Listra. Pangalilion na say gudang dohu taon. Jala di palua Tuhanido au sian salut nai. Alay dang tarbayan suhon alili nasa nanayang marparangin na daulat marhiti-hiti Kristus Yesus. Alay na makapogani hamagoan na do akaparjahat dohot siulas uti-utian. Na pauto-tohon do na sida huhut di pauto-to. Alay anggoho saimian madibagasan akka naginuruhon jala naung hinapor siaon mi. Ay dibotohodo na mangajar hossa tuho. Huhut ala dibotoho sian siete-etehon midope surat nabadiai na margugu pabisukon ho asa taruli dihaluaon marhite-hite haporsiaon di Kristus Yesus. Ay nasa surati sinihaton ni dibatado jala hasea mamudai mamisang pauliulihon manugu-nugu di bagasan hati koran. Asa ripas halak ni dibata hubas tunasa ulaon nadenggan ido sahatna. Damang denang na hinahulongan di bagasan Kristus Yesus. Sada kisah nyata na masa di tahun 1605 di negara Jepang. Masa do galupang pangaliliun natung macai koras. Ima pangaliliun tu halak Kristen. Jala gokdo halak Kristen di hati hai nagabe martir manang mate alani marbarita nauli. Topet di tanggal 20 Februari 1627 uluan ni sadahuria na margoar Paulo Ucibori dohot sude keluargana ripena dohot tolu yanakonna ditahan do di pamerintahan. Ala di jakonna sija gudang misionaris narotusi marbarita nauli. Di hati hai Paulo dohot 30 halak Kristen na asing dipukuli jala dibuan do nasida masemara tu pusat ni kota jala dipenjaraho do di istana Simabara guarra. Tung macai porsukdo siksaan manang aniaya na dipatupa aka prajurit pemerintah di hati hai jala tung macai kejam. Dipatupa nasida do cara-cara na keji lahu memaksa halak Kristen masuadahon hapor siaon nasida. Aka prajurit maneat tangan ni yanakon ni si Paulo. Jari-jarina diponggoli kecuali jempol dot kelingking. Didok nasida dang patut halak Kristen marjari-jari gumudang sian binatang ikon umotik manian dihilala nasida. Jala dang puas nasida di saluhut nai. Alai anggo yanakon ni si Paulo nangpe di bagasan nahacit di lala nasida. Alai dang tangis nasida ala diseat akka jari-jari nai. Gabe dipatupa akka prajurit pemerintahan nima mengikat sude tahanan jala mangaleparhon nasida tu kolam air es natung matsengali di sada aek di Simabara. Alai nang pesongoni dang ulo nasida masuadahon hapor siaon nasida. Hata na parpudi sian anakon ni si Paulo nasiakangan
ima si Antonio Guarra jala ujungna martir do ibana didok ibana tu si Paulo. Bapa ikon madok moleate do hita tu di bata ala dilehot do hita pasu-pasu na matsai balga si songonon. Ala ni diamu nama nami nanami kisah nyata na digincangi taringot tu keluarga Paulo Ucibori di Jepang. Patuduhon halak na porsea nang pe mengalami pangaliliun na luar biasa maradu deba sian na sida martir sian halak naso menginginkan halak na porsea hot di bagasan Tuhan. Jala naing dihilala na sida asa maswadahon haporseon na sida. Alai pangaliliun ni dang mambahen keluarga Paulo on dohot halak na porsea na asing gabe menyerah. Gabe maradu mate do na sida alai anggo partodian do ta porseon na sida hot do tu di bata. Odo na gabe sada sitiruan di hita dorongan manang tardok tantangan tu hita halak Kristen na asing naong mangulu di bagasan na porseon di rohata. Bohado hita boido hita songon na sida bertahan di bagasan pangalilihon niandang na mura naing manahan di situasi na tumatsay hatsit di bagasan haporsuhon jala terancam akka nyawa manang daging. Ani taida majoda mangdainang songon na sinurat ni Apostel Paulus di 2 Korin 12 ayat 10. Di bahini sonang dohilala di bagasan akka hagaleon pangalayayon hasosahan pangalilion dohot hagugutan ala ni Kristus aju pagaleau di sidoao margogo. Damang dainang buhado hita boido hita songon si Paulusi manang songon keluarga Paulo Ucibori. Marnida nasinurat ni Apostel Paulus boido taida damang dainang ia si Paulus pe mangadupi akka pangaliliun na sangat koras do ibana. Alai Apostel Paulus madok moleate do di saluhut na di jalona na dialami ibana. Ala di rohana di sudenai boy di ida ibana di bata dohot huasona matsay takas di bagasan nguluna. Artina pangaliliun ima pasu-pasu di Apostel Paulus jala di dapot ibana do huason di batana balga di nguluna. Alani damang dainang molo tapamanat di turpuk jamitata di partikianon didok Apostel Paulus do tu si Timotius di 2 Timotius 3 ayat 10 ro di ayat 10 pituon. Alai di hutoko do au di poda di parange di tahi di haporsiaon di labas dohot benget ni roha. Artina unang gabe di huton si Timotius akka na masa di hatihai ima akka na mementingkan diri sendiri naso makaholongi donganna parhata manggang ipolan di perak parroha hagi jangon pangisahi naso marningot lagu na tuis na saimuruk jala dang diboto makorom so marholong ni roha di dongan akka parjehe parjahat siburnang diri dodlan na asing boy taida di ayat sada rodi ayat sia dada ulaon ni akka parbarita nauli i alai di parange di tahe porsiaon labas dohot tolong ni roha nang benget ni roha
naong dipatuduhon si Paulus naing doi ditransfer ibana tu si Timotius di bagasan pakobasyon na pararaton berita nauli. Alai sada poda na nilehon ni si Paulus ima asa manotong dihaporsuhon nang dipangalilion anggo si Timotius ala gabe teladan do apostel Paulus di si Timotius nang mengalami pangalilion ni di Antioquia, di Iconium do di Listra. Alai nang pesongoni songon na tadok na king di auhonibana do di rohana di palua Tuhanido apostel Paulus sian saluhut nai. Jala didok si apostel Paulus do tu si Timotius dang tarbahen sohona lele na sanananaing marparangi na daulat marhiti Kristus Yesus. Artinya bersiaplah sebagai colma na rade halak ni di bata, halak na pindilit ni di bata ikon mangarade do dihaporsuhon lau marbarita nauli di akka tantangan do akka ancaman na masa bohado si Paulus pasahaton asa totong daulat marhiti-hiti Kristus Yesus si Timotius si. Ay didok alai na makapogani hamagwan na do akka parjahat dohot siulas uti-utian. Ikon gabe lamago do tutu na sida ala ni akka hajahaton na dohot uti-utian na pautotohod do na sida huhut di pautoto. Alai anggo si Timotius dipangido si Paulus asa saimian di bagasan akka na ginuruhon na jala naung kinaporsyaon nai. Jala nunga yakin si Paulus tu anak rohani nai naboi do si Timotius mengajar hossa. Mengajar hon tu saluhut halak ay nunga sian siete-hete honna di boto ibana surat na badiai. Ay tarida do tutu di 2 Timotius 1 ayat 5 ngulu ni keluarga ni si Timotius tarida do ima marhiti-hiti parnguluon ni opung na si Lois guarna jala omakna si Eunike na mangulu di bagasan haporsyaon na tulus, haporsyaon na tugu tu debata. Jadi si sita rida mulai si hete-hetehon ni si Timotius nungai boto ibana pangajarion na denggan. Alani nunga porsean yan si Paulus taringo tu si Timotius alai tong dope di patugu-tugu ibana rohani si Timotius sasahot di bagasan haporsyaon na tugu nang pegudang akka na masa ancaman tantangan dohot pangalilion di namar barita nauli ibana. Alani surati di barita nauli manang di Bibeli nang sinihaton ni debatadoi jala hasea mamodai mamisang pauliulihon manugu-nugu di bagasan hati goran. Pakke ma hata ni debata Bibeli lao pauliulihon mamodai mamisang manugu-nugu di bagasan hati goran. Asa sudena na marbarita na uli unang marbarita di bagasan marhuaso kekuatan sian dirina sabing. Ikon di bagasan serep ni rohado patupahon akka nauli di bagasan debata. Ikon di bagasan hati goran na sian debata. Dada na mga sahon huaso manang parbinotuan asa unang adong hagit cangon ni roha songon na masa di hati-hai akka apostel-apostel pargap-gap na mga sahon dirina dohot parbinotuan na.
Alai parbinyotoan na sian si Paulus do si Timotius. Tutudo marharoan sian di bata di bagasan serep ni roha. Alani di ayat parpudi dok asari pas halak ni di bata hubas tunasa ulaon na dinggan. Asa mangaradi, asa tulus, asa hobas tunasa ulaon nadingkan. Marhite-hite hata ni di bata nau ni guruhon ni parsiajari jala dihangoluhon. Ripas matutu hita hobas tunasa ulaon nadingkan. Tetap setia, loyal, jala berkomitmen para raton hata ni di bata nang pegudang akatan tangan di bagasan parnguluta. Satia ma, manotong ma dihapor siaon na tugu, jala hobas ma diaka ulaon nadinggan, rade mangulahon sudena na pinangido ni di bata di bagasan nguluta. Siap berbuat memberitakan Injil. Songon na sinurat ni si Paulus di Rom sada ayat 14 na marutang doaw di barita na huli i. Didok di ayat 16 ay dang huhailahon barita na huli i ay hagogoon ni di batado ipaluahon nasa na porsea. Jala di ayat 17 didok ay dipapatar do disiha tigoran ni di bata na sian haporsiaon tu haporsiaon hobar tu na tersurat hian na mangolu do partigori hinorhon ni haporsiaon. Alani marhite-hite surat ni apostel Paulus tu si Timotius asa hot si Timotius maka porsia di bata jala diajar honi tuaka huria na nitopotanna jala hobas matutu tunasa ulaon na dinggan nang pegodang akatan tangan bahkan pangalilion songon na masa di si Paulus di tiki-tiki na salpu alai di idaibana do huaso ni bata di si songon ninang si Paulo ucibori nang keluargana di Jepang nuaing hita madamang dainang toi marbarita na uli mahita patuduhon haporsiauta jala hobas mahita tu ulaon na dinggan ay di bata do hagogoatta jala hatana marhite-hite buku na badiay ido nagabibuhal di hita di partodiota na margogo mamudai mamisang paingoton jala pauliulihon. Sai di pargogoi di bata mahita kabihalak na porsea na totong hubas tuaka ulaon na dinggan. Amin martangyak kita. Muliate madiho Tuhan pargogoi mahami mangatusi hatam huhut mangulahosa di bagasan ragam ni nahuadupi hami naing mahami satia uhut marhagogoon tu di bata patuduhon haporsiaon nami di bagasan tantangan na gudang. Hulan di bagasan Yesus Kristus Tuhan si Panguluhan. Amin.